Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus, betemu dalam pengasih Tuhan, betemu dalam pengadang, betemu dalam iman, bersatu dalam roh. Terima kasih aku bersyukur ngagai aku udah subscribe, ngagai aku udah share video tu, like video tu. Kitai tetap diberkati oleh Tuhan. Laban nya meh semaya Tuhan ngagai kitai semua. Laban nya meh utai ke ka Tuhan tau. Juluk ati Tuhan ngagai nuan enggau aku. Semina percaya, semina kerja ke pengawa Tuhan, dia Tuhan deka ngereja ke pengawa iya dalam pengidup nuan enggau pengidup aku. Ingat, key point iya ditu iya nya nuan enda tau enda beriman dalam Tuhan. Pengawa Tuhan ti digaga mesti ka ngena iman. Kitai enda ulih uhh meri Jesus tu tadi pengaga, penyamai ati enti tuan nadai iman. Tuan enda ulih ngereja ke pengawa iya, tuan enda ulih uhh ngenyamai ke ati iya. Nyadi korban ti idup tuan enda ulih laban kitai enda beriman. Nyadi dalam Kristus baka ke sehari tu tuan enda tau enda beriman ngagai Tuhan laban iya Tuhan nya tadi taluk setia ngagai semaya iya. Pengawa nuan enggau aku diatu enda nyalah baka ke pudar biasa-biasa aja. Tang ba dalam mata Tuhan mimit mayuh pengawa dikaga kitai tu tadi beserta enggau iman dia nya besai amat au reti iya pangka pengawa nya jaku kitai tu tadi chukup besai chukup berega ba mata Tuhan. Nyadi dalam Kristus awak ke kitai bela sama nemu kitai enda tau enda ngembuan ati ti baruh kitai enda tau enda ngembuan aaa ati ti bisi Tuhan siko aja. Nyadi awak ke sehari tu kitai berandau pasal ati lalu kitai ka nemu ba dini ati kitai tu. Laban ba ditu legi uhh jaku Tuhan bisi madah legi ati kitai tu iya nya tanah lalu benih nya tadi jaku Tuhan au jaku sempama. Nyadi munyi ku Tuhan ba Matthew bab enam ayat 21 favourite verse aku dia iya madah laban dia alai pengaya kita dia meh alai ati kita menyadi dalam Kristus dini pengaya nuan diatu. Enti pengaya nuan ba dunya tu reti iya ati nuan ba dunya tu. Enti utai keka nuan ba bini nuan ba laki nuan ba anak nuan reti nya ati nuan ba sida iya. Menyadi dalam Kristus nama utai ku aku tu tadi iya nya tuan tau enda ngembuan Tuhan lumur satu mesti ka ngembuan Tuhan. Utai bukai ulih nyadi nemu dua. Lebuh tu ngengkahka Tuhan ba nemu dua, dia tua deka bulih penusah. Tua deka bulih penanggul. Tua deka dikerejaka sitan. Laban Tuhan udah nyadi nemu dua. Tang enti Tuhan nemu satu ba pengidup nuan enggau aku, dia sitan enda berani ngelaban kitai. Amen. Nyadi laban dia meh alai pengaya kita, dia meh alai ati kita. Nyadi awak ke kitai au fokus uhh ngagai jako ati iya nya pasal ati. Amen. Awak ke nuan enggau aku bela sama ngumpul pengaya ba serega ti enda ulih bekarat. Ya. Anang ngumpul pengaya ba dunya tu. Amen. Laban enti ati nuan ba atas din ba serega, reti nya pengaya nuan ba serega. Senang, senang cerita disebut begitu ja. Nuan ngembuan Tuhan ba dalam ati reti nya nuan ngembuan semua utai. Amen. Mereti kitai senang. Jaku Tuhan tu bisi prinsip nya dalam Kristus. Lebuh bala orang bukai bela bekunsi, bela bekhotbah, madah ke jaku Tuhan. Bisi sekeda nya ngena jaku sempama, bisi sekeda nya tadi jaku terus terang nadai penanggul. Jaku Tuhan tauka pengawa Tuhan tu iya bisi prinsip iya empu. Nya alai iya ke nemu diberi Tuhan pengelandik tauka uhh penemu sida iya ulih nemu. Baka ni chara, baka ni gaya. Amen. Sida iya ulih nemu. Nya alai awakka kitai bela sama ngembuan Tuhan dalam ati kitai, fikiran kitai enggau semengat kitai. Amen. Enti tua meratika ba satu Samuel bab 16 ayat 7 ah. Tang ku Tuhan bejaku enggau Samuel, anang ngira peninggi tauka penyigat gamal orang. Aku udah nulak iya. Laban aku enda ngira mensia ngena chara mensia. Kingat, mensia ngena chara mensia. Amen. Mensia meda gamal, tang aku meda ati, ku Tuhan madah. 1 Samuel bab 16 ayat 7. Mensia meda gamal, tang aku meda ati. Dia bisi perkataan ati baru. Ya, ati. Nyadi dalam Kristus, enti Jesus udah nyebut munyi nya, mensia semina meda gamal, aku meda ati. Reti nya utai nya udah nyadi tauka utai nya tetap nyadi akan terjadi. Mereti kitai? Nya meh nama kebuah iya enti Jesus nyebut munyi nya reti nya tadi belainan utai nya. Au enda nyalah baka ke nama nya runding kitai enggau runding Tuhan enda sebaka. Runding Tuhan iya nadai limit. Runding mensia iya bisi limit. Nama utai runding ku aku enda sama enggau nama utai kerunding nuan. Utai kerunding ku aku iya nya aku ka nuan diberkati, aku ka nuan ngerejaka pengawa aku, aku ka nuan tu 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 nya tu semaya aku enggau nuan, aku deka meri nuan mahkota ti baru, aku deka meri nuan nama ti baru, aku ka meri nuan tubuh ti baru lalu nuan sama bela diau enggau aku, ku Tuhan madah. Amen. Nya eka bisi ditemu kitai ba dalam Bup Kudus utai ke ka Tuhan. Mayuh mimit kitai mesti ka nemu. Nyadi ba kitai mensia tu lain sebengkah enti kitai enda ditegur Roh Kudus. Indah orang eka bekunsi, orang ke melayani nya semua nya mesti ka ditegur Roh Kudus magang. Mesti. Keterubah iya kitai enda tau enda ditegur Roh Kudus dulu. Mesti pertama kali au mesti ka the first aaa udah nya legi baru Tuhan tauka Roh Kudus entara nemu ngatur bekeni gaya kitai amen. Dia Tuhan mandang ke peninggi iya, dia Tuhan mandang ke aaa penegal iya ba kitai. Nyadi jaku tu nanda ke aku tu lebih besai ke ari kita, aku tu lebih tinggi ke ari kita, aku tu lebih bekuasa ke ari kita. Nama atas segala nama, kuasa atas segala kuasa. Nuan enggau aku enda tau enda sama runding, enda tau enda sama tuju, sepenemu, segulai sejalai dalam Tuhan Jesus kitai. Amen. Nya meh jaku nya tadi madah ke kitai enggau Tuhan tu jauh beda iya, jauh perbezaan iya. Nya meh Tuhan kitai tu enda ulih dikesema ke enggau orang bukai. Amen. Enda ulih dikesema ke enggau orang bukai. Enti kitai mereti ke ati kitai tu au, kitai tu enda ulih ngembuan dua iko tuan. Amen. Kitai enda ulih ngembuan nama kebuah. Laban ati kitai tu semina ungkup siko aja. Ati kitai tu semina bisi tempat duduk siti aja, siti bilik aja reti iya. Enda ulih dua bilik. Mereti kitai, enti tua mereti ke ba Matthew bab 6 ayat 24 dia iya madah ke nadai orang ulih betuai ke dua iko tuan laban iya deka begedi ke siko lalu rindu ke siko. Tauka angkun ke siko lalu mechat siko, kita enda ulih betuai ka Allah Taala enggau duit. Duit iya bisi fungsi iya empu, bisi reti iya empu. Allah Taala pan bisi reti iya empu, bisi pejalai iya empu, bisi semaya tauka janji iya. Nya enda nyalah ke baka dua dunya. Baka ni tu ka bempu ke dua dunya? Enda ulih. Laban ati tua mesti ka siko aja duduk dia. Enda ulih dua. Menyadi dalam Kristus, iya ba penemu aku nuan atau enda. Nudukka perintah Allah Taala ba ati nuan, ba runding nuan enggau ba semengat nuan. Laban tigi ti nya mesti ka berabis ati, tigi ti nya mesti ka diubah. Salah siti nya enda diubah ulih kitai. Betul, Tuhan ti ngubah nuan tang nuan mesti ka ngaga keputusan. Nya alai, nuan enda tau enda nyediaka diri empu ba tigi ti nya tadi. Ubah abih reti iya tua udah nyerah diri 100%. Ya. Elvis ti dulo udah nadai agi. Abu ti dulo udah nadai agi. Iya ke udah enchuri, iya ke udah bula, iya ke udah ngereja pengawa jai udah mati. Nya alai diatu iya udah nyingkang ngagai jaku Tuhan. Nya alai Tuhan enda tau enda besaup enggau tua. Nya utai keka iya. Nya iya madah Nuan di dalam aku, aku di dalam nuan. Pinta aja utai ke deka nuan ba Apai dalam nama aku Jesus Kristus, ku iya. Nya baru nuan deka nerima iya. Kingat, Tuhan enda ulih dikemelika, Iya nemu semua utai. Tang ba orang ti enda perchaya jaku Tuhan tu iya nya dikumbai sida iya beli laban sida enda nemu utai. Amen. Nya alai tua enda ulih betuanka dua iko. Reti nya ngembuan dua orang dalam uhh ati tua. Tua mesti ka milih ke kuat amat. Tua mesti ka uhh milih ke iya ke ternama, tertinggi, berkuasa. Amen. Nuan enda ulih ngengkah ke bini tauka anak nuan ba dalam ati nuan tauka laki nuan. Laki kitai, bini kitai, anak kitai. Dikedulu ke kitai disimpan ke dalam ati reta tengkira aku, pengidup aku. Ya, mayuh orang nyebut mesti nya. Pengidup aku, anak aku, harta aku. Betul. Nya reti iya kitai sayau ke anak bini kitai, keluarga kitai, bilik ruang bilik kitai. Amen. Empai chukup enti nuan nadai Tuhan dalam pengidup nuan. Laban nama kebuah? Laban sitan enda ngira bekeni pemanah ti pansut ari kitai mensia laban kitai mensia enda sempurna. Nyadi pengasih pemanah kitai nadai guna ba mata Tuhan. Enti enda Tuhan ngajar kitai bekeni kitai patut nguingka anak bini kitai, kitai patut nguingka ruang bilik kitai nya baru betul. Au laban iya ngena prinsip ari atas Tuhan uhh di download kitai reti nya dipasuk ke ba kitai reti nya tuan endang sigi enggi Tuhan, tuan ngereja ke pengawa Tuhan. Baru tuan nemu bekeni gaya nguingka ati orang ukai kitai enda tau nyaga ati orang anang salah. Kena chara Tuhan, kuing ke orang bukai ngena prinsip Tuhan. Baru kitai nemu bekeni nama utai ke ka Tuhan ngagai sida iya ukai tua. Enti nya ari tua reti nya tadi tua nguing ke orang nitih ka ati tua nyadi utai nya salah. Mesti ka ari atas diberi ngagai tua di dipadah tua ngagai orang bukai gaya tua dipeda orang tentu orang nanya tua. Amen. Pelaba ku kitai mereti utai tu au. Nya ba ku madah ari uhh ba pun tadi jaku Tuhan tu iya bisi prinsip iya empu ngagai kitai. Nya alai nuan enda tau nengkah dua iku orang. Enda tau engkah enda tau nyimpan dua iku orang dalam ati nuan. Semina Jesus aja, semina Tuhan aja. Amen. Nya tadi ba Matthew bab 6 ayat 24. Kitai deka nitihka rentak orang ke ba ati kitai. Enti nuan ngembuan Sitan, nuan milih Sitan, Sitan deka nyadi apai nuan. Sitan deka nyadi apai ti pemula. Ari pun iya udah nya udah bula ngemula enggau Adam enggau Hawa. Ya. Kitai nemu iya ngerejaka pengawa ti enda betul. Sitan tu kitai nemu orang tu iya nya malaikat ti bisi ngembuan kuasa tang ngelaban perintah Tuhan lalu dibuai ke ba dunya tu. Semua kitai nemu nama nya baka ni cherita utai tu nyadi. Amen. Nya alai menyadi dalam Kristus enti sitan di dalam ati nuan reti nya nuan ngembuan sikap sitan, nuan ngembuan tuju sitan, nuan ngembuan semua nama utai ke misi ke ba sitan. Enti sitan nya mangah nuan deka manah mangah. Enti sitan nya deka jai, iya deka enchuri nuan pun deka enchuri laban nuan nitihka sapa orang ti ba dalam ati nuan nya. Mereti kitai. Ya. Ti nuan ngembuan sitan nya tadi, nuan deka bambi ulih ba bini, bambi ulih ba bini orang bukai, nuan deka ngereja utai ti nentu manah. Laban nuan enda tau enda nitihka nama utai ko iya. Laban nuan enda tau enda ngereja ke penyalah. Ati ti jai. Menyadi dalam Kristus. Ati ti jai enda tau enda dikerejaka tua ba dalam dunya tu. Mesti ka dipansutka tua ba dalam dunya tu. Enda tau enda mesti ka dipansut. Laban ti jai ba ditu, ditu manah bisi utai enda betul. Nipu. Jai ba ditu, tu mesti ka jai ba mulut. Jai ba mulut tu mesti ka jai ba sikap. Amen. Nyadi utai nya baka ke iya empu level tauka stage iya eh. Kitai mesti ka nemu nya. Tuhan enti iya udah merintah pengidup nuan, nuan deka lantang senang. Pemeri Tuhan enda sama enggau pemeri Tuhan uhh enggau pemeri sitan enda sama. Sitan enggau Tuhan tu enda sama. Pemeri iya enda sama, semaya iya enggau nuan enda sama. Utai keka iya enda sama. Semua nya opposite bertentangan. Konsep iya nya senang aja bertentangan. Ngambi kitai nemu lebuh orang bekunsi bekhotbah kini kitai lalu terus nangkap em tu meh utai ku sanu tadi. Amen. Kitai nemu nya Jesus endang sigi amat Tuhan ya. Nyadi enti kitai berandau pasal jaku Tuhan. uhh ba dalam bup kudus pasal ati tu deh ti kitai merati kia baka ku madah tadi ati kitai tu baka tanah au nyadi benih nya tadi jaku Tuhan. Aram kitai merati ka ba Matthew bab 13 ayat 3 datai ke 8. Iya lalu madah ka mayuh macham utai ngagai sida ai ngena jaku sempama. Ingat jaku sem pama. Amen. Ko iya, orang siko nabur ke benih. Lebuh nabur ke benih sekeda benih sekeda leka benih nya labuh ba jalai raya. Burung datai lalu makai benih nya. Kesatu, kedua, sekeda labuh ba tanah ti bebatu ti nadai mayuh tanah lalu leka benih nya matuk tekala nya laban tanah dia mambuk. Nya kedua, ketiga. Tang lebuh mata panas niki sida kena pancha mata panas nya lalu layo laban sida iya nadai urat. Okey nya kedua tadi. Okey nyadi leka benih ti bukai labuh ba madang duri. Lalu duri nya tumbuh lalu ngalahka sida. Nya ke nemu tiga. Nemu empat, benih ti bukai labuh ba tanah ti ami. Tanah ti manah lalu bebuah. Sekeda mansutka seratus, sekeda 60 lalu sekeda 30. Reti nya nuan nama nya ngembuan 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 buah ti mayuh pansut beribu-ribu pansut berganda-ganda pansut au. Nya nentuka nuan tu sapa reti iya. Amen. Enda patut kayu siti kayu durian mansutka buah apple. Enda patut buah uhh pun durian nya. Iya ke manah mansut ke durian ti jai enda patut nya dalam Kristus. Nadai prinsip nya ba Tuhan. Nuan manah, buah nuan manah. Nuan nyadi apai, anak nuan manah. Mereti kitai. Amen. Nyadi, nya tadi iya nya jaku sempama Tuhan pasal benih enggau tanah. Benih leka jaku Tuhan, ati kitai nya tanah. Nyadi, reti ke numur satu nya tadi benih ti labuh ba jalai raya. Au. Jaku Tuhan reti nya tadi au. Jaku Tuhan. Benih ti labuh ba jalai raya ku iya. Kitai meda ba Matthew bab 13 sama ayat 18 sampai 19. Nya alai pending ke sempama penabur benih lebuh orang ninga ke pesan pasal Allah Taala lalu enda meretika pesan nya, Sitan datai lalu ngerampas utai ti udah ditabur ngagai ati orang nya. Ati nya sempama iya tanah au. Nya meh leka benih ti labuh ba jalai raya. Nya reti iya tadi. Jaku Tuhan datai ngagai orang nya. Tang orang nya enda meretika jaku Tuhan. Amen. Lalu Sitan ngerampas utai ti ditabur ke ngagai ati orang nya. Baka kitai duduk hari minggu, penabur benih bekunsi ba depan. Benih nya terebai iya nya jaku Tuhan. Inggap ba ati nuan, bejaku ba dalam ati nuan. Tang laban ati nuan enda betul, laban ati nuan enda mereti ke jako ti udah ditabur ke nya tadi, dia sitan lalu ngalit ke ati nuan. Lalu ngambi benih nya tadi. Lalu nuan alu enda mereti meh ke utai nya. Amen. Tu jenis orang keterubah. Tanah keterubah iya nya ati nuan, jenis iya keterubah. Nyadi nemu dua nya tadi iya nya benih ti labuh ba tanah ti bebatu. Tu jenis ati orang ti nemu dua. Iya ke nemu satu iya enda mereti ku utai. Iya enda nemu jaku Tuhan datai sitan lalu ngerampas aja. Jenis ati kedua iya nya benih ti labuh ba tanah ti bebatu. Matthew bab 13 ayat 20 enggau 21. Nyadi benih ti labuh ba tanah ti bebatu nya, orang ke ninga pesan nya lalu tekala nya nerima. Iya enggau ati ti gaga, gaga ati iya nerima Tuhan. Okey. Tang iya nadai urat. Asas iya enda betul, asas iya empai chukup. Amen. Iya semina gaga aja. Lalu semina tan enda lama aja. Bisi kebuah iya. Lebuh dituntung penusah nya meh kebuah iya. Lebuh ditunsung dituntung penusah tauka pemerinsa ketegal pesan nya ketegal jaku Tuhan diimpun iya ti ngasuh iya gaga tadi ngujungka iya bulih penusah. Sigi bulih penusah magang kita ngerejaka pengawa Tuhan. Lebuh jaku Tuhan dikebendarka, lebuh jaku Tuhan ditusika ngagai orang bukai, jaku Tuhan nya baka ke ubat ngagai dosa kitai. Dia eka amat-amat eka madah ke jaku Tuhan, tang jaku Tuhan nya alu mandang ke kuasa iya. Tuhan empu bejaku ngan sida iya, dia iya sida iya gerinti ngagai meda kitai. Laban sida agi baruh kuasa Tuhan uhh agi di baruh kuasa sitan. Mereti kitai. Amen. Nyadi, benih ti labuh ba tanah ti bebatu nya orang ke ninga pesan nya lalu tekala nya nerima iya enggau ati ti gaga, tang iya nadai urat lalu semina tan enda lama aja. Lebuh iya dituntung penusah tauka pemerinsa ketegal pesan nya, iya lalu tekala nya mungkir, reti nya murtad, reti nya backslide, ngundur diri empu enda tan nyerah diri ngagai pengawa ti enda manah. Amen. Nya jenis ke ati ti nemu dua. Ya, bereti kitai. Nemu tiga. Benih ti labuh ba madang dudure. Ya, benih ti labuh ba madang dure. Matthew bab 13 ayat 22. Benih ti labuh ba madang dure nya orang ke ninga pesan nya tang pengangkun iya ke dunya enggau ke pengaya ngalahka pesan nya lalu pesan nya enda ulih bebuah. Amen. Pesan nya enda ulih bebuah ketegal nuan enggai ngiga Tuhan. Ketegal nuan enggai nerima Tuhan Jesus. Laban ati kitai udah balut pemetang. Tua semina ka duit aja. Tua semina ka ngenyenangka diri empu aja. Tua semina ka bebeli ke utai, ka mandangka diri empu kaya, ka mandangka diri empu tua bulih utai. Ba mata Tuhan nadai nama-nama background, status, profile tua, bekeni gaya chara tua. Nadai Tuhan enda meratika nya menyelam Kristus. Ati nuan ti peratika Jesus. Aku ka tubuh nuan empu ati nuan empu, ukai pemisi nuan. Nama kebuah? Pemisi nuan nya utai diberi aku ke nuan nya. Nya reti iya berekat aku ke nuan. Tang iya kaman aku ka nuan empu. Ha, nya bejaku Tuhan madah. Nyadi, korban ti idup ti bebau rengut ngenyenangka ati Tuhan, ukai ngenyenangka ati mensia. Amen. Au mesti ka nemu kitai kuing iya. Ari Tuhan datai ba kitai, baru kitai nguingka semua orang. Perintah Allah Taala nya penting amat, ya. Nya tadi nemu tiga. Iman iya tebantut ketegal pengaya, au ketegal ke pengangkun ke utai ke ba dunya tu. Nya meh Jesus madah, Barang sapa sayau ke dunya, pengasih Apai nadai be iya. Ketegal pengangkun ke iya ba dunya tu, pengasih Apai pan nadai be iya. Laban reti nya Tuhan nyu nemu dua nemu tiga, ukai nemu satu. Laban uhh orang ke besetu, tanah ke besetu, ati orang ke besetu iya semina ka utai ba dunya aja. Nyadi Tuhan ditulak lah. Berkat Tuhan ditulak lah. Ke nya reti iya tadi. Amen. Mereti kitai. Nya nombor tiga pengujung iya nombor empat. Benih ti labuh ba tanah ti ami. Tanah ti nama nya manah ya. Nyadi benih ti labuh ba tanah ti ami nya orang ke ninga pesan nya lalu mereti ke iya lalu iya bebuah. Siko 100 leka, siko 60 lalu siko 30. Amen. Baka ke udah dibacha kitai tadi. Nyadi tu ati orang ti ngasi ke Tuhan, ti ngembuan berkat Tuhan, ti ngembuan ke semaya Tuhan. Nya meh Jesus madah au. Kitai ulih mereti ke iya ba John ba 14 ayat 15. Orang rindu ke aku, orang ke rindu ke aku, orang ke sayau ke aku, sida iya ngasi ke pesan aku. Enti nuan rindu ke aku, nuan ngasi ke pesan aku. Orang ke ngasi ke pesan nya aja nerima juluk ati Tuhan nerima semua utai. Ukai iya ke datai ba gereja duduk ngangat ke bangku, ukai iya ke nama nya uhh iya ke Oha oha ba te nya nya ba gereja nya ke tu nya tu nya lah apa lah ok semua nya ni ko kitai lah laban nya uhh perjalanan nuan enggau Tuhan nya au pejalai nuan bersama Tuhan baka ni nuan enggau Tuhan ke nya reti iya laban nya kaul rapat tauka relationship kitai enggau Tuhan nya sebenar amat personal amen personal kitai enggau Tuhan nya sebenar amat tang nama ko Tuhan ditu au ba nombor empat tu tadi. Iya nya tanah ti ami tetap tumbuh. Nama-nama utai ke didengkah kitai dia ka iya uhh nanam durian, nanam rambutan, nanam langsat, nama buah nama agi nanam apple kini nanam oren kini tetap subur enggau buah ti kalah. Amen. Reti nya nuan endang aman-aman bediri ba tengah-tengah Tuhan. Bediri ba jaku Tuhan. Amen. Nya alai menyadi dalam Kristus kitai empu nemu dini nu ati kitai. Kitai empu nemu nuan ba stage ni, nuan ba level ni, nuan ba numur ni tadi. Nombor satu, nombor dua, nombor tiga tauka nombor empat. Amen. Nuan empu pan nemu ni bagi iya dia. Amen. Laban kitai enda tau enda mansik diri empu. Enda tau enda mansik diri empu. Kitai selalu meratika jaku Tuhan pansik ke pengidup tu empu. Meratika jaku Tuhan pansik ke pengidup kitai empu. Nyadika guideline kitai deh. Mereti kitai. Nyadi sama-sama meh kitai berunding ba dini endur kitai level kitai. Nyadi ba pengujung iya menyadi dalam Kristus pilih meh Tuhan ba dalam pengidup nuan tentu ka ati nuan bisi ngembuan Tuhan penting amat au laban iya tau dikarap laban dalam pengidup ke diatu taja pan mayuh penanggul tegap ka ati kitai. Tuhan tetap ngemata ke kitai. Nyadi, pengadang nuan enggau aku enda disia-siaka Tuhan. Baik mimit tauka mayuh. Au chara Tuhan milih kitai tu enda sama baka kitai milih utai ke dempa. Eh, nya manah ngai ku. Oh, tu jai nyin manah. Enti manah nya aku ka mayuh agi ku kitai. Mayuh peminta kitai tu. Tang lebuh Jesus meratika kitai, iya enda ngira kitai tu manah ataupun enda. Laban kitai tu udah nadai rega agi, tubuh kitai udah disumpah ari Adam enggau Hawa. Amen. Nya alai kitai enda tau enda pulai. Awak ke sehari tu kitai bela sama muji Tuhan, nyembah Tuhan, au berpuasa untuk Tuhan. Semua hasil untuk Tuhan. Enti nuan ka meda mukjizat tauka pengawa ajih nyadi ba dalam pengidup nuan. Nuan enda tau enda nyerah diri empu 100% reti nya nuan deka mati. Au mati dalam kedakinan, mati dalam pemula nuan, mati dalam pemangah nuan, mati uhh dalam. pengenyai kitai. Chukup tutup semua pintu sitan, tutup semua. Ukai kitai muai iya. Sagi kitai dalam tubuh tu kitai enda ulih muai iya. Tang nama ku Tuhan bertobat reti nya nama? Tutup pintu sitan badu ngereja pengawa nya agi giga Tuhan. Nya mah Abraham dikumbai lurus ketegal iman iya enggau pengawa iya ke munuh anak iya Isaac nya tadi. Abraham dikumbai lurus ketegal iman iya. Ti nitih ke iya, nadai utai ke dilurus orang ke baka kitai tu. Sigi patut diukum tang ketegal pengasih Allah Taala, ketegal jaku iya udah nyebut aku ngumbai pengawa tu lurus. Amen. Laban iya nemu Abraham takut deh. Takut ke iya Abraham taja pan iya lama iya udah nginginka anak. Dikasih ke iya amat anak nya. Tang iya enda kakang ati ka munuh Isaac nya laban Tuhan ti ngasuh. Iya nemu sapa Tuhan reti iya mesti nya. Iya enda kakang ati. Amen. Shalom, terima kasih. Pelaba aku kitai mereti magang. Tuhan merekat nuan enggau aku. Titih ke Tuhan ngena chara Tuhan. Ukai ngena chara mensia. Betemu baru kitai. Terima kasih ngagai semua ti udah meda video. Amen.